ndinaika picture ina yake yachakwera pita muthalika ndi atopere muluzi akalembetsa zisankho koma maklasi otimbirira maklasi ya B kumuzi kwawo ndi manena zokuti anthu amakukusisani ino mumavotera ndikumakhalabe pa umphawi wa zaoneni iwo anawo mapita kaphunzira kunja muone kumene anapita atopere muluziyo kukaphunzira muone kumene ana achina George Chaponda akaphunzira mu anthuwa amakagula manyumba ku Portugal ali ndi manyumba ku France enawa ne amabwera kumene koko uzatani uzakunamiza inuyo andi inuyo mavotera chifukwa choti kaya kuti ndakwanu wakumachinga Mzathu muyawo Mzathu Mchewa Mzathu Mlomwe Mzathu akhali kusogoloko mphamvu zisapite kwa ena aja aku Central Region ndi nkhani zimene mumakambirana kudambwe kumene mmabisalako mphamvu zisapite kwa ena aja uyu ndi wathu naika comment kunena kuti taoneni awa of course ndakopera pa page ya ena ake atawo ndi chigoba of course ndesina atchule zina kuopa kuti tiwa pasa validation koma napanga comment kunena kuti anthu amakupusisani iwo sangatumize ana awo kuma klasi ngati amene wawa ndipo nabwera comment ya adayi nake ndipanga paste apa adawo anandishisha kopsi amvekere iwe Morton Baghaya wapangapo chani ndezero ndikufuna ndipange address nkhani hii yoti iwe wapangapo chani. Okay, choyamba ife timalipira msonkho Malawi aliyense akamagula maluwa Malawi aliyense akamagula zinthu umakhala tukwalipira chani walipira msonkho apopo ndio tuwapangapo kale mbali yako sukuyenera kutani sukuyeneranso kubwera pamene pajapa ati ineyo ndikamange maklasi kumuzi ineyo ndikathandize. Nice to meet you too. Nice to meet you. Where are you come from? We're in Nthenda. Nthenda? Oh, I come from Hong Kong. Hong Kong. We're taking in a coin. Right? Yeah. Vlog, right? Yeah, it's just a vlog. Great. So what are you doing here? Your hometown? Is this your brother or your... Oh, this is my wife's brother. Brother-in-law. I don't know how to say that. Brother-in-law. Okay. Brother-in-law. Okay. All right. Bye-bye. Bye-bye. All right. So this guy says he's from Hong Kong. I'll wait. I don't know who's from. But by the way, look at that bike. My bike aja makhala jani. I shared. Njinga ya bino hii ndekuti inali mazimu. Paja njinga izi kuli mamilioni njinga zimesi. Okay, nimafuna ndipange address comment imene yonena kuti iweyo Morton Baghaya wapangapo chani ande ndi pamene somuziziwa zoti ineyo ndimasiyana ndi achina ndani apo onjezani kenani ndioti amapanga advocate kuti anthu azitani azipanga donate tizithandiza boma nthawi imene jai anthu akutani nthawi ya COVID anthu kupereka mamiliyoni hundreds of pounds kupanga donate ati tithandize boma tichitepo kanthu koma inuyo muone kaye kuti kodi boma likapeza ndalama limapanga chani. Apita muthalika analenga 100 million kukagula mabasi mabasi aja ndikupereka kwa matimu a private matimu ngati chani nomads matimu ngati chani maule kaya maikonda timu yo koma ndi matimu a private kuti tikayamba kuti boma lizigulira mabasi matimu a private ndi moyale ndi akumzuzu hamas kwendeni kaya chani tosefe tizikwanisa ndiye ineyo muziwe zoti osamango kufuna kuoneka abwino ata iweyo uchitepo kanthu ukagawe chimanga kumene kujako iweyo uchitepo kanthu ukakhonze maklasi ndeto anthu aziombera manja koma nomuone kodi achakwera acha iwo as the government akutanipo au yena akumanga mabloko ndi boma ife tikena kupereka misonkho kucha atengako ndalama zokatani zokamangira maskulu
mukumva bwino ndiye anthu aja kuononga chuma ndiye tikapanga point out muzinena kuti ife ndi amene kutani tikuyenda kutani kukakhonza ndiye izozo donate chani sindimatenga why chifukwa choti that's not our responsibility. The responsibility ya mabig amene ajawa responsibility ya mabig amene ajawa responsibility ya boma. If we are just supposed to pay taxes, once you pay tax you are done. Boma should see kuti sonko kuti ngawuze branch. So far, sorry, there's a train there. It's a bit noisy. There so far, ajina chakwera aja, ajina APM aja, boma, ama ononga misonko, umapanga zinthu zoti zosaziwika bwino. Muona kugula ma SUV, muona kugula zinthu akumanga ma presidential villas. Muziwa ino achina bingo aja anamanga ma presidential villas. Munaona kuti kumakhala ma president angati kuma presidential villas. Akatenga loan kukamanga chani stadium. Ndi anthu angati amagwiritsa ntchito stadium. Akatenga loan kugula ma tractor uku kenako kugawana ma tractor aja. Akatenga loan ndalama zikapezeka kuzimwaza kwina kugula ma Lexus. It shouldn't be that way. It shouldn't be that way. Komano nde kukabwera timavuta ati iweyo Morton Baghaya mtola nkhani iwe comedian iwe mbuzi ya pa Facebook uyena kuchitapo kanthu. Iweyo umakonda dziko lawo. Ndi kuli magayi ngati china Bushire amatenga kaya chani ndalama kaya azitenga kuti apita kumuzi kuja ndi ukagawa chima panzi ndeima fila koopsa ameneyo koma ndipo napanga po ineyo pa Facebook apapa inaonesa kuti Bushire uja atayima pa president atakutenga popo chifukwa anthu amamfira. Why? Charity. Koma charity izikhala kufuna kwa munthu osati kuti izikhala obligation. Boma likuyenera kupangapo kanthu amene kupita kuchipatala ku Queens anthu akupangidwa masajali opanda magozo opanda mankhwala. Why? Chifukwa choti ndalama akuononga mau achina chakwera ndikuti akatere agula ma Lexus akatere agula zimagalimoto zake zodula. Ne don't be fooled ndi magaya awa. Inuyo kaya ati ndalama zanu ndi ndalama zanu you earn it. Ngati boma likufuna ndalama zanu likupanga tax. In fact amatenga nsonko. Mukagula maluwa pali nsonko pamenepo. Mukagula nyumba pali nsonko pamenepo. Pali property tax, pali tax yakuti chilichonse amapanga tax. Ndalama zija azitenga kumaziwa imala imatolera nsonko kwambiri bwana. Mabilioni pa mwezi amatani nawo. Ata wakagula chakuti akukamangira chapalanda bauti china chake chi statue. Akukapasa beam akukapasa kayandana mawena inuyo kukusiyani mmatope. Komano achoka kumene kwakasakuza kuti iweyo Morton Baghaya wapangapo chani uzithandizako kumuzi. Iweyo ndalama zako osakayamba kukena kake bwanje za uchitsiru za usatana zopanda pake zopanda mchere. Boma ndi ndalama. Boma limatolera nsonko aziuyuza bwino osati kumango mwaza osati kumango wononga kenako ndikumazafuna ma private citizens achina ndani awo achinaonjeza ni kenani azichitapo kanthu. And ma private citizen iwo iyi kupanga supply kwa inuyo so anthu muli kumuziko kupanga apply kwa Malawi aliyense. Anthu ali kumuzi alibe kuthekera koma kubereka ana 5. Munthu kubereka ana 5 kenako akufuna azilandira chimanga akufuna ena akathandizepo. Munthu amene sana athandize ati amene hayi iweyo ndi wa serious selfish. Ndikakacha kakafika pena pake kumalaika kuti anthu amakhala pa social media kumadikira mapeji agawe ndalama.
amakhala pa social media kumadikira mapeji agawe ndalama kakacha ka laziness kakacha ka laziness kakacha kenaka konena kuti anthu akupepera nako iwe ngati wabereka mwana uyena khala ndi responsibility yomulera musapite pa mapeji nde kuli kaya kuli pa Facebook abe pali amama ena kuti amatha kupanga tag kamwana kenaka kusowa fees pange tag Morton baka kamwana kenaka kusowa fees pange tag Morton baka Baghaya zimene zakalekale nthawi imene ya HIV itavuta anthu kunapezeka kuti kuli ana amasiye ambiri titakuvesa nthawi imene ijayi koma panopa 2000 kupita uku ndikumakhala kuti wina kabereka ana opanda nawo maplan ndi muzibwera apa kumavutisa anthu pa Facebook kumavutisa anthu kuti tigayire ndalama tigayire fees ena mpaka nyumba akufuna wina kamangire osatheka zimene chimozimozi ndi boma chimozimozi ndi awawa achina chakwera ndikuwuzani kuti achina chakwerawo mphaso imene analandira achakwera mphaso chabe wina kana pasahama galimoto ya hama 100 million panova ana achakwera acha basi ngataza saukeso ndikufuna kwawo nde inuyo koma inuyo ndamene mukathandize kapanga innovate mablock kumuzi no kuli allocation kumene koko kuli MP kumene koko boma liyenera kuchitapo kanthu kumene ndiye zimene zitayeni ndipo ndisazafeso wina wake ndipo ineyo za ma donations mango yanga I know kuti anthu ena amafunika aoneke abwino anthu wantima wachikondi and all that koma iyayi si inuyo mukuyenera kugula mashini ya cancer ku Queens si inuyo amene mukuyenera kugula mankhwala ku chipatala cha Central si inuyo si ntchito yanu iyayi leave that to the officers. Baghaya kuti barbecue inali ya nyata ngati ndingokhala pasi ndiwajoine. Anyway, this is a really nice place kumbali kwina lake fancy umenya barbecue. And you know the good thing with nthawi inoye ndiyoti uzuzu kulibe. Panopa ndikuti uzuzu kulibe ndikuti you can be here. In fact utakugona chakonkuno. And you can see kuti madam akumbatira bawa. Ndiyoti kumenyedwa bawa kopsi. Kumadosa kanzima yakoko. Kamagulisa bawa. Ndiyoti anthu amabwera kunoko kuzatani. Kuzaweza nsomba. Ndikumenya barbecue kenako. Kuenjoya jani weekend ina. Anyway, I was saying kunena kuti izizi zomanena kuti responsibility ya boma muzipangira push koma citizen ndeyai ma citizen tenga tax msonkho uja tukulani dziko achina chakwerawo mumanja mawo mukakhala munaona iniwo andani aja ananamiza boma kuti apereka 6 billion anapenga nayo achina chakwera ati timanga ma Twin Towers mulilongo tikamanga airport tikamanga zinthu zina zake zoti pano pasiti kuzifuna zizikuuzani kuti anthu wawa amaganiza chani kuwapasa ndalama akuganiza zinthu zina zake zoti zosafunikira. Ndani amene akufuna ma Twin Towers pano? Ndani amene akufuna ndiyena kukamanga 5-star hotel? 5-star hotel ja anthu akungoyimba kukwaya panopa. Ndiye ine munthu kamabwera kumene kundipanga tag kundipanga attack Morton iwe wapangapo chani anzako kupereka chimanga uku anzako kupereka chani akumanga block uku anzako kumanga zinthu okay asiyeni ifeyo timagwira ntchito ndi misonkho tapereka msonkho uja boma litukulire dziko koma boma sikupanga zimenezo boma likungudya ndalama zichi kugula malekisasi kugula izo ndi izo ndiye ife titani kenako muzitiona ngati kuti ife ndi okumira ife ndi osakonda dziko ife ndi ena no koma muziwe zoti anthu amene mukuwapasa ndalama anthu amene mukuwapasa maudindowa ana awo ali mma UK ana awo ali mma China ndikuwuzani kuti ku China kunoko ka time kenakake
DPP ije ili mboma. DPP ili mboma ku China kunoko ukakhala kuti kwabwerana ku scholarship. Imaoneka ngati list ya kumulako walomo. Minister aliyense wa DPP amene ndikumuziwa ineyo ku China kunoko kunali mbale wawo kuzapanga scholarship. Anthu oti scholarship yosayifuna amalawi inu kumangolubaluba koma mkovotera bati ndi lomwe Mzathu atiti mphamvu zisapite kwa ena. Ndiye ineyo zimenezo ayi ndakana muzipanga nokha kumene koko. Baghaya hawa ali ndi misonkho mabillion every month. MRA imanena kuti yapanga surpass my expectations, yatenga ndalama zambiri kwambiri koma amatanatsa. They buy supercars, they buy houses, they take their kids to Europe. Amapanga zima trip kumene kupita ati ku field trip ma 100 million kumango mwaza. Why? Chifukwa maziwa zoti inuyo muzavoterabe chifukwa choti ndachewa anzanu, chifukwa ndi alumwe anzanu, ndi ifeyo zimenezo ayi ndeko kandala kamene kapanga comment pa status ya ine kumanena kuti iweyo usamangonena maklasi kuti ndoyipa upite ukatani upite ukakhonze kumutu. Ayi takana ifeyo and siti kupanga nawo zimenezozo. Easy now. Takana zimenezozo kumanena kuti maklasi akumuziwo ndi chonchi iwe siupangapo kanthu bwanji. No boma ndi limene kuyenda kutani kupangapo kanthu and so far boma palibe chimene kupanga ndi ifeyo samasekere zimenezo. Anyway, ndi Morton Baghaya ndimakonda kumapanga ma political videos ngati titi tambirimbiri, not just politics, comedy, religion, commentary. Ndili pali ponse amene ndili pali ponse. Ndiye osayiwala like, subscribe, ndikupanga share ngati waifeel. Cheers. Ndili kwina kwake kokongola koopsa. Ndipita kokongola koopsa mama wakongotani akunjoya weekend. Then makonda kubera kunoko pala zawala basi. Ngaziwa nani weekend ija. Take some time. Oh, that's a big rat. That is a big rat. That's it. Ndi mene mapangira. Cheers. Bye.